Ati kukongola kwa munda uwu umene Adamu ndi Hava anali kukhalamo. Kodi mukuiona mitengo ndi zipaso zonse? Mulungu anali kubwera mobwerezabwereza kuzawatandalira ndi kulankhula nawo Adamu ndi Hava. Tsiku lina anati, "Mukuona mitengo yonse ndi zipaso zonse? Mungadye zilizonse zimene mufuna, koma pali mtengo umodzi umene uli wopambana, umene uli pakati pa munda umenewo, inu musadye, chifukwa mukazadya mtengo umenewo muzafa." Adamu ndi Hava anali kuyenda mu munda pamene mwazizizi anamva mawu akuti psi. Hava anamva. Kodi Mulungu anakambadi kuti msadye konse mitengo yonse ili mundamu? "Ayi," anayankha Hava, "ayi. Yang'ana uko pakati pa munda pali mtengo, ndi mtengo wa nzeru wodziwitsa zabwino ndi zoyipa. Umenewo ndiye mtengo chabe umene Mulungu anatiuza kuti sitiyenera kudya, popeza tikazadya tizafa." Koma njoka inati, "Iyayi, inu zoonadi simuzafa. Mulungu aziwa kuti pamene muzadya mtengowu muzafanana ndi iye, muzaziwa zabwino ndipo muzaziwa zoyipa." Ha, ati mawu ochiopsezo kuwamvesera ku zinthu zoyipa, pakuti simuziwa amene ali kulankhula kupyolera munjoka. Uyu ndiye Satana. Satana afuna kulankhula mwa inu ndi kuti afuna inu muchite zinthu zoyipisisa. Chonde musamumvesere Satana, mveserani nthawi zonse kumawu a Mulungu. Khulupirirani iye, Mulungu akufunirani mafuno abwino. Hava anayang'ana mtengo wopambana ndipo aganiza, "Izi ndi zipaso zabwino, ndilekerenji?" Atambasula dzanja lace ndi kuthyola chipaso mu mtengo wolesedwa. O, ndi chiyani nanga? Adamu sakambapo kumulesa kuti, "Usathyole, Hava, usachite, khulupirira mwa Mulungu." Koma Hava achita, athyola ndipo apasako Adamu, ndipo iye Adamu akudya nayenso chipaso. O, chosakondweresa! Zinthu zonse zasintha tsono. Samvera bwino, ayang'anana wina ndi mnzace ndipo ndi osokonezeka. O, sindife ovala, tili amaliseche. Pamene Adamu ndi Hava akalibe kudya zipaso za munda mtengo wolesedwa uja, zinthu zonse zinali chabe bwino kwa iwo. Koma tsopano akuona kuti izi sizili bwino, kuti akuona umaliseche wa wina ndi mnzace. Akuzitengera masamba akuluakulu amtengo wa nkhuyu ndi kusoka, ndipo avala masamba kubisa umaliseche wawo. Pamene zuwa inali pafupi kulowa, Adamu ndi Hava mwazizizi anamva kuyitana kwa mawu a Mulungu akuyenda mu munda. Apo kuli zii. Oh, tiye tibisale mwamsangamsanga ngatione. Koma simungabisale kwa Mulungu. Iye aziwa chilichonse ndipo aona chilichonse, ndipo akuti, "Adamu, uli kuti?" Adamu anjenjemera ndikuti, "Namva mswaswato wanu mumunda ndipo ndinachita mantha chifukwa ndili maliseche, ndiye chifukwa chache ndabisala." Mulungu anamfunsa, "Adamu, ndani wakuwuza iwe kuti uli wamaliseche? Kodi wadya mtengo umene ndinakulesa kuti iwe usadye?" Adamu anayankha mowayawaya ndikuti, "Koma sindine, ndi mkazi uja amene munandipasa. Iye wandipasa chipaso cha mumtengo wolesedwa ndipo ine ndadya." Ndipo Mulungu anati kwa Hava, "Ichi ndi chiyani chimene wachita?" Hava anayankha kuti, "Njoka inandinyenga ndipo ndinadya." Kodi ndichomveka icho? Hava nayenso salapa machimo ache. Nanga inu ngati mwachita chinthu china choyipa, kodi mumalata chala chanu ku munthu wina kuti ayi si ine koma ndi uja? Osachita tero ayi, lapani machimo anu. Ichi ndiye chimene Mulungu afuna kuti muchite. Ndipo Mulungu anati ku njoka, ndizakutemberera iwe, ndiponso Adamu ndi Hava azalandira chilango nawonso. Koma apa Mulungu akamba chinthu china chodabwisa. Iye akuti, ndizayika udani pakati pa iwe ndi mkazi uyu, ndiponso pakati pa ana ako ndi ana a mkazi uyu. Munthu azakumenya iwe kumutu, ndiponso iwe uzamuluma kukadenene. Ichi ndi chovutako pang'ono kumvesesa, koma apa Mulungu alonjezelatu kuti kusogolo mwana wache azabwera pano pa dziko lapansi, Yesu Khristu, azanyamula chilango cha ochimwa. Mulungu ndi wachifundo, anachitana kuwapangirako zovala za vikumba va nyama kuwapasa Adamu ndi Hava, koma sanakhalenso mparadaiso ayi. Kodi mukuwaona Adamu ndi Hava ali kuthamanga, angelo akuchinjiriza kuteteza munda wabwino, sangakhalenso mundamo. Nanga apa sopano azakhala kuti? Nanga chimene chizachitika kwa iwo tsono ndi chiyani?